Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ttaḍsaɣ parce que, comme d'habitude, ad nezwir avec une petite blagounette. Et donc, ma tṛumarkim zik, ass-agi, yeɛni, ad nehder f deux choses. Ad nehder f tmeṭṭut, par exemple, i ijewǧen, un couple i ijewǧen, ur sɛin ara dderya, qqimen lwaḥid. Ad nehder daɣen ciṭuḥ f les droits de la femme, parce que l'histoire ad neḥku, c'est une histoire anida tella yiwet tmeṭṭut tessakrifya lḥayat-is akken ad tɛiwen argaz-is, malheureusement ur sɛin ara dderya. Donc, akken ur sɛin ara kan dderya, bon, la suite ad tt-id-ḥkuɣ après. Mais avant, ad wen-d-ḥkuɣ qbel une petite blague, neḍs ciṭuḥ. Et donc, ma tṛumarkim, lxalat n tmurt, par exemple, amek i heddrent? Ḥemmlent ad d-inint, par exemple, ma feqɛent ad d-inint, ad k-d-iniɣ sin wawalen, ruḥ-d ar da. Sauf que yiwet temɣart twala, amek i s-qqaren, qqaren s tefransist, attention, attention. Alors tamɣart-nni meskint tenwa c'est un mot composé. Alors, ad tt-id-issefqeɛ kan, as-tini ad k-d-iniɣ tlata wawalen. A, tansyu. Voilà, meskint. Donc, tura ad nkemmel. Puisque c'est que yeɛya lḥal ciṭuḥ. Donc, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ la première des choses, donc, justement, f le couple-agi i wen-d-nniɣ akkagi. Mais avant ad d-awḍeɣ ar le couple-agi i wen-d-nniɣ akka, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ qbel quelques histoires. C'est des histoires vraies. Donc, par exemple, tella yiwet tmeṭṭut tejweǧ d wergaz-is pendant qrib 8 ans, 8 snin i yemi jewǧen nettat d wergaz-is. Wten par tous les moyens bac ad sɛun dderya. Donc, ansi d-ikka lehlak-nni, yekka-d s lǧiha n tmeṭṭut-is. Donc, argaz-nni tellement iḥemmel-itt, parce que akken i ɣran deg le CEM weḥd, plutôt deg le primaire, akken i ɣran deg le CEM, akken i ɣran di lycée, wwḍen ar l'université, mazal-iten ar akkenni, umbeɛd xedmen akka, jewǧen. Ça veut dire d leḥmala i d-ikkan di temẓi-nsen. Donc, akken i d-kkan di temẓi, jewǧen deg l'université. Ɛacen 8 snin, 8 ans, i ɛacen lwaḥid. Donc, tella leḥmala aṭas. Umbeɛd, par la suite, ufan-d belli tameṭṭut-nni meskint tesɛa les problèmes, ur tettarew ara. Alors, les économies merra i sɛan, acu i xedmen? Wten-ten f les soins. Malheureusement, pendant 4, 5 ans, nettat d soigné, tameṭṭut-nni meskint, elle n'a pas réussi. Allah ɣaleb. Argaz-nni, il était très malheureux. Iɣaḍ-it lḥal meskin parce que yeṭṭalay akk ayetma-s sɛan dderya, yessetma-s sɛant dderya, imeddukal-is sɛan dderya, netta ur yesɛi ara. Tameṭṭut-nni teẓra belli argaz-is iqerḥ-it lḥal daɣenni. Umbeɛd, acuɣer? Parce que tameṭṭut-agi-nni ḥninet mliḥ mliḥ. Axaṭer tameṭṭut-agi-nni tesɛa, txeddem deg yiwen umkan, d amkan yelhan. Tɛawen argaz, tɛawen asmi ɣer l'université, nettat elle a débouché la spécialité txeddem, elle est scientifique, tufa-d lxedma deg le ministère, anida tesɛa amkan très très bien. Argaz-agi-ines meskin itbeɛ la littérature, et malheureusement yeffeɣ-d d ccix, lkulij d as-d-iṣaḥen, tameṭṭut-is tenna-yas non, avec l'intelligence i tesɛa, tu dois y aller plus loin. Tɛawen-it, texdem-as une autre formation, nettat akk i s-ixedmen la formation, anida yuɣal cadre daɣen netta. Ce qui veut dire, tameṭṭut-agi-ines tḥemmel-it déjà deg wasmi ɣran di le primaire, c'est incroyable bac ad tafeḍ akka am wagi. Et la deuxième des choses, c'est que tɛawen-it bac ad yili bien. Malheureusement, malheureusement, akka i d-nenna, deg tlata les critères-nni, akken ad tili une famille bien. Nenna-d ilaq ad tili la communication, nenna-d ilaq ad tili, ad d-ilin dderya, nenna-d ilaq ad tili la sexualité. Sauf que gar-asen llant snat. Txuṣṣ tis tlata-nni. Tella la communication, d leḥmala akk et tout, mais malheureusement, ulac dderya. Donc, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, mecki ulac dderya, le couple yettruḥ. Sauf que llan kra, c'est très rare anda ara twalim leḥwayeǧ am tigi-nni, anida argaz, ma deg yesɛa problème, par exemple, tmeṭṭut-is, d acu ara yexdem? Ad yeqqim toujours yid-s. Axaṭer irgazen, tameṭṭut tesɛa problème kan. D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ un autre cas, anida d argaz-nni i yesɛan problème, mais meskin rran la faute f tmeṭṭut-nni-ines. Tameṭṭut-nni tessufri meskint mliḥ mliḥ. Tagi ad tt-id-ḥkuɣ par la suite. Bon, bref. Donc, nniɣ-awen-d, soigné, ça ne va pas. Umbeɛd tameṭṭut-nni tellement tḥemmel argaz-is, mais vous ne pouvez pas imaginer à quel point. Taqcict tameṭṭut-agi-nni, lḥaǧa lefhama tefhem, lḥaǧa n ccbaḥa tecbeḥ, anda txeddem akkenni, ṭalayen-tt-id akk. Tfehmeḍ-iyi? Mais teṭṭef deg urgaz-nni-ines kan. Umbeɛd d acu i texdem? Comme argaz-is il était malheureux, tenna-yas écoute, tenna-yas iyya ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Tenna-yas, ma ur feqqeɛ ara fell-i. Tenna-yas ad ruḥeɣ ad k-d-awiɣ tameṭṭut, rnu-tt-id fell-i. D nekk i qebleɣ, d nekk i k-t-id-yennan, rnu-d tameṭṭut-agi fell-i. Et pourtant teɣra. Teɣra, tefhem, justement. Imi teɣra, tefhem, elle a accepté d nettat ara s-d-yawin tameṭṭut i wergaz-is akken ad zewǧen lwaḥid, akken ad yesɛu dderya d tis snat-nni. Anta tameṭṭut i izemren ad texdem akkagi? Iba dagi teḍra en 2019. 2019 i teḍra tagi. Bref, ini-as, ur tt-id-xaṭi, ini-as, c'est malhonnête, ini-as, c'est malhonnête de ma part, ad sɛuɣ yiwet da, ad kem-sɛuɣ kemmi dagini. Tenna-yas, écoute, tenna-yas, d nekkini ara k-d-ifken, nekk i k-d-ifken l'idée-agi, donc xdem-itt, nekki ur yi-tewqiɛ ara lmeɛna. Aya, hedren, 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 ssawḍen anida wergaz-nni, ini-as, d'accord. Truḥ tmeṭṭut-nni, texdem akka, truḥ tewwi-yas-d, azul fell-awen, tewwi-yas-d tameṭṭut. Truḥ d nettat i inégocien, truḥ ar tessen yiwet, tenna-yas, voilà, af-iyi-d yiwet i izemren ad tezweǧ d wergaz-is bac ad yesɛu dderya. Ufan-as-d yiwet n teqcict, bien, voilà. Truḥ nettat axxam n yimawlan-is, tehder d baba-s d yemma-s teqcict-nni, tenna-yas, nekki argaz-iw ur yesɛi ara dderya, nettqellib tameṭṭut i d war yezweǧ, ad yesɛu dderya, wa ad iɛic toujours yid-neɣ. Ça veut dire nekkni ur s-d-nxeddem ara problème azekka, zeɛma ad s-nini ataya tesɛa dderya kan ad tt-nḍegger. Et après akka ixdem-d akka imawlan-is, taqcict-nni tedda deg leɛmer. Nnan-as d'accord, nnan-as d Rebbi, voilà, ma txedɛem-aɣ, ddnub i yirawen-nwen. Texdem akka, ruḥen d wergaz-nni, d tameṭṭut-nni-ines i yeddan texṭeb-as-d tameṭṭut-nni. C'est incroyable. Nekk mi i tt-id-teḥka tagini, ikcem ara leɛqel-iw nekkini. Donc, avec le temps, tewwi-yas-t-id, d acu yexdem-asent sin ixxamen différents. Yexdem tamenzut-nni tesɛa axxam weḥd-s, tis snat-agi tesɛa axxam weḥd-s. Donc, tameṭṭut-nni i s-d-ixeṭben akkenni, tettruḥu tout le temps axxam-nni, tettɛawan-itt deg leqdic, tettɛawan-itt deg lecɣal, ḥekkunt lwaḥid, teḥseb-itt am akken d yelli-s, teḥseb-itt am akken d tameddukelt-is, teḥseb-itt am akken d weltma-s, teḥseb-itt am akken d tislit-is, teḥseb-itt, mais vraiment tameṭṭut-agi, mais ẓriɣ ara ma existint lxalat ar dagi neɣ existint ara. Donc, amek i yexdem? Meskint, tufa-yas-d même lxedma i tmeṭṭut-nni-is tis snat. Tufa-yas-d, puisque nɛawed les cadres dans le domaine scientifique. Yufa-yas-d même lxedma. Umbeɛd asmi d-yesɛa dderya, sɛan-d aqcic amenzu, tameṭṭut-nni tis snat-nni d-yerna akkenni, tkumaṣi teqqar, ilaq ad textir tura, soit d nekki, soit d nettat, akked, et pourtant tameṭṭut-nni tḥuder-itt mliḥ, mliḥ. Mačči d tameṭṭut zeɛma i s-d-ixedmen lmacakil, ad s-tini, wi kkes-itt, neɣ ad s-d-nawi kan dderya kan ad tt-nḍegger et tout ça. Neɣ peut-être taqcict-nni daɣen, en même temps, tenna-yas tura mi sɛiɣ dderya, yezmer lḥal ahat ad yi-tawi dderya-nni akka yi-ḍeggren. Bref, kumaṣi teqqar-as xaṭi, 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 xaṭi. Après argaz-nni yettruḥu-d ar tmeṭṭut-nni tamenzut. Yeqqar-as leɛnaya-m, yeqqar-as ha-t-an iyi-txeddem, ha-t-an iyi-txeddem. D acu i s-tenna? Tenna-yas ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Tenna-yas de toute façon, tenna-yas mmi-k d mmi-k. Tenna-yas tameṭṭut-nni-inek d tameṭṭut-nni-inek. Tenna-yas nekk d acu ara k-d-iniɣ, ruḥ ad k-iɛin Rebbi di lecɣal-ik. Ruḥ, ur k-d-xeddmeɣ ara lmacakil. Ma d agla telliḍ yid-i pendant 8 ans, ur tesɛiḍ ara dderya, ass-agi tesɛiḍ dderya, tesɛiḍ lderwa ad tferḥeḍ, tesɛiḍ lderwa ad tezhuḍ, tesɛiḍ lderwa ad tekkreḍ deg lferḥ, wa tessekreḍ arraw-ik di lferḥ. Texdem akkagini, tameṭṭut-nni meskint, elle s'est retirée. Et pourtant, d nettat i s-d-iwwin. Donc, argaz-nni d acu i yexdem? I teqqar tara ila lexdeɛ. Parce que ulac lexdeɛ. Ɣur-i tagi nekkini ulac lexdeɛ. Tameṭṭut tis snat i d-iwwi, teẓra belli yesɛa tin, d tin akk i d-ixeṭben, d tin akk i d-iruḥen texṭeb-as-t-id i wergaz-is. Donc, ini-as, d'accord, j'ai fini d tinna, sauf que yettɛic d tinna, yettɛic d tayeḍ. Donc, semmit-as akken i wen-iɛǧeb, d lexdeɛ, nekk ɣur-i, c'est ḥalal. Tfehmeḍ-iyi-d, c'est ḥalal. Acuɣer? Parce que tameṭṭut-nni ur tesɛi ara ccer neɣ quelque chose comme ça. Donc, wigini, c'est le premier cas. Ad wen-d-ḥkuɣ un deuxième cas, anida c'est très malheureux. Iɣaḍ-iyi lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal. D yiwet tmeṭṭut meskint, d taqcict, elle est jeune. Teḥbes leqraya-s bac ad tezweǧ. Asmi tezweǧ, argaz-nni-ines d lɛibad i yesɛan, sɛan financièrement. Ini-as ur txeddmeḍ ara, teqqimeḍ deg uxxam. Aya teǧǧa leqraya-s, teǧǧa le stage-is, et cetera. Truḥ tettɛic d wergaz-is. Sauf que la première année, tenna-yas ur d-nettarew ara, parce que ad nezhu cwiya, ad nruḥ ad nḥewwes, ad nruḥ ad neffeɣ, ad nruḥ ad nexdem akk ayen ur nezmir ara ad nexdem asmi ara d-nesɛu dderya. La première année, c'était magnifique. Tameṭṭut-nni tmezg-d d iḍulan-is, enfin, d imɣaren-is, argaz-nni yemzeg-d d tmeṭṭut-is, tameṭṭut-nni tmezg-d d wergaz-is, c'était super bien. Asmi d-décidin ad sɛun dderya, hop, il y a un problème. Ulac dderya. Umbeɛd, argaz-nni yeẓra belli tekka-d deg-s netta, belli d netta i d aproblème, parce que ils ont fait des soins weḥd-s, mebla ma yenna-yas i tmeṭṭut-is. Asmi yufa belli deg-s i d-yekka uproblème, d acu i yexdem? Bac ad d-isken, parce que argaz, c'est la virilité. Ça veut dire argaz d argaz, ur yezmir ara ad d-yekk uproblème deg urgaz. Fehmem-iyi-d, la mentalité n zik. D acu i yexdem? Iruḥ ini-as i yemma-s, ini-as a yemma, ini-as, tameṭṭut-agi-nni ur tettarew ara, c'est un problème, donc nekkini ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ et tout ça. Taqcict-nni deg wass-nni, commencen-as-d les problèmes. Qqaren-as d kemm ur k-ttarwen ara, d kemmini d aproblème, ad s-ttxelqen, ad tt-ččenǧaɛen, ad s-ssexṣaren, akk, et cetera. Taqcict-nni meskint qrib temxel. Acuɣer? Parce que, au fait, yewwi-tt-id deg tmurt, yewwi-tt-id ar dagini, en fait, yewwi-tt-id ar Kanada, deg Kanada i ttɛicen. Ya Rebbi, ur tessin yiwen din akk, et cetera. Amek ara texdem meskint? Teṣber kan, teṣber kan, teṣber kan. Donc, tenna-yas, écoute, tenna-yas, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d nekkini, ar tura ur ẓriɣ ara ṭṭbib. Iyyaɣ ad nẓer ṭṭbib, ahi ad nruḥ ad neṣwani deg Kanada, amek i s-qqaren, lɛibad, au fait, zemren ad ṣwanyen et gratuitement, mačči am tmurt. Am lkupel-nni amezwaru i wen-d-ḥkiɣ akkenni, les économies-nsen merra wten-tt dans les soins. Fehmem-iyi? Sauf que le Canada, c'est pris en charge à 100% s l'État. Et donc, imi commencen xeddmen, ini-as xaṭi. Parce que argaz-nni yugad ffeɣ ad fiqen belli d netta. D acu i s-ixdem? Ini-as awa xaṭi, ini-as d kemm, d kemm i d aproblème, d kemm i d aproblème, et après yuɣal ur tt-yesriɛ ara, yuɣal ur iggan ara yid-s, yuɣal ur tt-yeḥsib ara, ad s-teqqar efk-iyi-d iṣurdiyen zeɛma bac ad teffeɣ, ur s-d-ittelḥaq ara, mi xedmen-as yiwet lmizirya comme pas possible. Donc, amek i yeḍran? Par la suite, texdem akka meskint, truḥ tennebra, bran-as, ḍeggren-tt. Umbeɛd, imawlan n winna, qqaren-as ad tjewǧeḍ, iqqar-as xaṭi, ur s-tafeɣ ara, mazal, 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 mazal. Ah, nnan-as, il y a un problème. D acu i yexdem yemma-s? Tenna-yas a mmi, tenna-yas atan baba-k yemmut, i t-yerḥem Rebbi, tenna-yas nekki daɣen ur ttɛeṭṭileɣ ara ad mmteɣ, tenna-yas nekkini, lxir ay txedmeḍ, lxir ay terreḍ, ini-as bɣiɣ ad tjewǧeḍ, wa tesɛuḍ dderya, wa ṭṭfeɣ dderya-ik akkagini uqbel ad mmteɣ. Tenna-yas dagi ara k-ṭṭalbeɣ kan a mmi. Argaz-nni yeḥṣer. Yeḥṣer parce que deg-s i d-ikka uproblème. Netta daɣen yeṣwani, malheureusement, ur zmiren ara, ur iḥla ara, en quelque sorte, neɣ il n'est pas bien soigné. Yedda lḥal anida, amek ara d-iniɣ, teppusi-t yemma-s-nni. A s-yini ala d yemma-s, a s-yini ih, deg-s i d-tekka tyita, et donc yeɛweq amek ara yexdem. Iruḥ ar teqcict-nni meskint i wi yebrak-nni, ini-as ya am-d-iniɣ, ini-as ya kan ad d-uɣaleɣ axxam. Ah, tenna-yas ur zmireɣ ara ad d-uɣaleɣ axxam, tenna-yas j'ai refait ma vie. Umbeɛd d acu i s-texdem, d acu i txeddem teqcict-nni? Au fait, comme tɛawed argaz, tesɛa dderya, tesɛa taqcict tamecṭuḥt, ad sen-truḥ s la poussette arma d rrif deg uxxam n tmeṭṭut-nni, ad sen-teqqim f lbon en face, ad truḥ ad teṭṭef mmi-s akkagini, ad tetturar akka s yis akk, et cetera. Ḥaca ma tɛedda-d temɣart-nni-ines, ad t-id-taf akkenni. Donc, au fait, taqcict-nni ḍelmen-tt pour rien. Argaz-nni iruḥ ad d-yerr tameṭṭut-is, tenna-yas c'est trop tard, nekk ɛawdeɣ zzwaǧ, netta yufa-d iman-is yeḥṣel. Yeɛni tura, ad wen-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa. I urgaz-agi tura i yeẓran akka tura yekka-d ɣur-s uproblème. Iwumi yeɛni ara ipusi tameṭṭut, ad s-yebru akken zeɛma ad d-isbin i yimawlan-is belli mačči d netta. Acuɣer i wen-d-xedmeɣ live deg wass-agi? Xedmeɣ-awen-t-id parce que un couple ara yeqqimen lwaḥid pendant des années ur sɛin ara dderya, d wagi n ɣur-i iwumi qqaren l'amour parfait. C'est de l'amour parfait. Il n'y a pas d'intérêt, il n'y a rien. Ssneɣ lɛibad ɛacen pendant 10 snin lwaḥid ur sɛin ara dderya. Ttɛicen lwaḥid. Zemren ad adoptin, ils ont pas adopté. Ttṣwaniyen pendant des années et des années, ttṣwaniyen, kra n wass Rebbi subḥanahu, ncallah, ad ten-id-iwali. Donc, ma d agla tura wigini dderya ur ten-tessefreq ara, est-ce que lɛebd ad ten-issefreq? Jamais ad ten-issefreq lɛebd. À moins que leḥwayeǧ-nni scientifiques, teẓram d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, tayri neɣ leḥmala, tura iruḥ-aɣ le sens-ines. Lukan ad wen-poser la question i kunwi, ad wen-d-iniɣ, init-iyi-d d acu umi qqaren tayri, yiwen ur yi-d-yettaf d acu i d tayri. Ad wen-d-iniɣ d acu i d tayri, justement, quand un couple ttɛicen lwaḥid ur sɛin ara dderya pendant des années, tagi qqaren-as tayri. Tayri daɣen, d acu umi semman tayri, leḥmala, l'amour? D acu-tt? C'est tout simplement imi ara yettɛic wergaz d tmeṭṭut-is ur ttemlaɛin ara, mi azekka yiwen deg-sen ad ihlek, ad ruḥen ad t-ḥadren. Tfehmem? Ça veut dire azekka yiwen yesɛa problème, malgré ur ttemlaɛin ara, ad iruḥ ad t-ittlaɛi, ad iruḥ ad t-iɛiwen. D acu umi qqaren le vrai amour? Le vrai amour, c'est accepter l'autre avec ses qualités et ses défauts. Ça veut dire, tjewǧeḍ d lɛebd yesɛa les défauts, ddu yid-s. Ur s-berru ara parce que yesɛa le défaut-nni neɣ quelque chose comme ça. Donc, ha-t-a a wladi, nekkni, la génération, la dernière génération-agi, iruḥ-aɣ le vrai sens de tayri neɣ de l'amour. Donc, ur d-ttḥawaleɣ ara ad hedreɣ ɣef annect-agi-nni, parce que nekki kan, ça me fait mal, ça me fait mal, tasma tameṭṭut, imi ara truḥ ad tebru, parce que qqareɣ-as toujours, imagine d weltma, imagine d yelli, imagine quelqu'un de proche. Truḥ meskint, ad s-brun, parce que teẓram nekkni deg tmurt, heureusement, tagini di Lkanada, lukan di tmurt, ruḥ tura amek ara tjustifier. Nutni ssufɣen-d lehdur fell-as belli ata ur tettarew ara, ce qui veut dire yiwen urgaz ur ittruḥ ɣur-s ad tt-yaɣ, parce que tout simplement ssufɣen-d ddiɛaya belli ur tettarew ara. Nekkini ma bɣiɣ azekka ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ, amek ara xedmeɣ? Ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ, ad aɣeɣ tameṭṭut ur nesɛi ara, ara izemren ad tesɛu dderya, ur zewǧeɣ ara, ça veut dire nutni cemmten-tt, heureusement kan teɣli-d deg Lkanada, Lkanada ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna deg wannect-agi-nni. Kac d-nna. Avant, on n'arrivait pas à avoir des enfants pendant des années, mais on était très heureux, alhamdoulilah. Maintenant, on a un garçon. Tu vois, par exemple, Sabrina. Sabrina, daɣen, attan deg Lkanada. Nettat daɣen d wergaz-is ɛacen, ça fait des années et des années, ur sɛin ara dderya, ilḥeq-d lweqt anida sɛan dderya. Ibba, Rebbi subḥanu ifka-yasen-d dderya d imelḥanen, rznen, akkit, et cetera. Donc, parfois, il suffit juste d'attendre un tout petit peu, Rebbi subḥanu ad awen-d-yefk. Ittjerrib-aɣ Rebbi di ddunit. J'ai dit, oui, moi j'ai un problème au niveau de ma copine, j'arrive pas à trouver la solution. Ay Amaziɣ, ma tebɣiḍ, ad k-d-ɣreɣ par la suite en privé, ad k-d-ɣreɣ, tiniḍ-iyi-d d acu d problème-ik. Mon mari m'a jamais dit quelque chose qui m'a fait du mal. C'est une bonne chose. C'est vrai, ma belle-sœur, après 10 ans de mariage pour avoir un enfant, un an après la naissance de son fils est mort l'année dernière. Ah, tagi, je veux même pas imaginer. Pendant ad iraǧu yiwen 10 snin, ur yesɛi ara dderya, asmi ara d-yesɛu dderya, ad ferḥen mliḥ. Après, asmi yemmet uqcic-nni neɣ teqcict-nni, zeɛma d-iniɣ, a Tamila, j'aimerais pas ad iliɣ deg umkan-nsen, d'ailleurs, je ne sais même pas amek i ttɛicen widak-agi msakit. Ccɣel am akken ifuk-asen l'espoir, sɛan l'espoir bac ad sɛun dderya. Wten acḥal ur d-sɛin dderya, iruḥ-asen l'espoir. Rebbi subḥanu yefka-yasen-d un espoir, sɛan-d dderya, par la suite, Rebbi subḥanu yekkes-asen l'espoir-nni. Oh. Tuɛer-iyi tagi bac ad... À chaque fois que je rentre chez moi, elle saute sur mon portable. Mais c'est de la jalousie, hein. C'est de la jalousie, hein, monsieur Amazigh Ghilas. C'est de la jalousie. Kra n wass ad wen-d-xedmeɣ justement un live spécialement ɣef la jalousie-agi, ɣef lxalat-agi i yuɛren akka, et cetera. Donc, il y a tout un problème derrière. D acu wen-d-nniɣ ass-agi, xedmeɣ-awen-d yiwen n lpost sur Facebook zeglin, anda wen-d-nniɣ, tameṭṭut imi ara truḥ ad teṭṭef les droits-ines, txeddem aṭas les erreurs. Nekk ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Mačči d akreh i kerheɣ, par exemple, ur bɣiɣ ara tameṭṭut ad d-tawi les droits-ines. Axaṭer ass-agi, ma tewwi-d tameṭṭut les droits-ines, i yelli i wara d-tawi. Ma sɛiɣ yelli d tamecṭuḥt, i yelli i wara d-tawi les droits. Ça veut dire, azekka, ass-agi ad kent-nɛiwen. Nekkini, pendant des années, xedmeɣ justement, sɛiɣ une amie, anida argaz-is yekkat-itt. Yekkat-itt, yekkat-itt, malheureusement, newwet par tous les moyens, armi d asmi i nwexxer argaz-nni fell-as. Donc, nekkni, on a fait des actions. Parce que la plupart, lxalat tura, par exemple, i ixeddmen les droits, i yesdéfendin les droits-nsent, ce sont des femmes, par exemple, i yettruḥ, amek i s-qqaren, i d-iheddren. Alors que, au lieu de hedren, xedment. Donc, la première erreur i xeddment lxalat, imi ara txeddment, par exemple, imi ara heddrent, qqarent irgazen. Qqarent kra n yergazen. Donc, tagini i d la première erreur. Ur qqarent ara irgazen merra. Parce que deg le combat de la femme, il y a l'homme deg le combat i txeddmemt kunemti ad tawimt lḥeqq-nkent, llan yergazen i iteddun yid-kent. Donc ur tezmirem ara ad tseddum irgazen-nni s zdaxel. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ quelque chose i xedmeɣ nekki. Xedmeɣ nekkini. Nniɣ-awen-d asmi taqcict-nni, c'est une amie, ikkat-itt umeddakel-is, ikkat-itt wergaz-is en quelque sorte. Xedmeɣ-d, asmi wexren, ruḥeɣ xedmeɣ-d un scénario. Ruḥeɣ sur internet, demandiɣ ad d-afeɣ deux comédiens, deux très bons comédiens, d Iṛumyen i sin yid-sen, yella Laurent, yiwet d tameṛṛukit, qqaren-as Fatia. Donc, à chaque fois, chaque 8 mars, d acu i nxeddem? Nettruḥu f les associations anda i xeddmen les droits de la femme. Anda i xeddmen zeɛma f les droits, xeddmen des conférences, et cetera. À quoi consiste le scénario i xedmeɣ? C'est tout simplement, lxalat toujours, comme d'habitude, ad d-heddrent f les droits de la femme. Nekkni ixuṣṣ-aɣ waya, nekkni ixuṣṣ-aɣ waya, nekkni ixuṣṣ-aɣ waya. Umbeɛd, Laurent-yagi-ni, Uṛumi-yagi, ad d-ikker ad s-yini ma maɛlic ad d-hedreɣ, ad s-yini d'accord, ad t-id-ssalin sur scène, ad ikumaṣi ad iqqar. Selleɣ-kent-id deg ṣṣbeḥ teqqaremt tameṭṭut, argaz iwet tameṭṭut, argaz tameṭṭut, nekkini sɛiɣ tameṭṭut-iw tekkat-iyi. D acu ara d-tinimt tura? Après, ma s-qqarent, oui, monsieur, ass-agi c'est le droit de la femme. Dagi, déjà, c'est une erreur, parce que il faut pas tout simplement défendre la femme battue, il faut défendre toute forme de violence. Axaṭer, ma as-yini yiwen, je vais défendre la femme battue, ccɣel am akken l'homme battu, on s'en fout. Non, il faut défendre toute forme de violence. Et donc, yenna-yas akka, tenna-yas, monsieur, tenna-yas, wagini, c'est la journée des droits de la femme, tesɛam toute l'année i kunwi, i l'année i kunwi. Après, yenna-yas, a madame, c'est pas parce que tesɛam toute l'année, parce que nekkni daɣen nettɛawan-iken toute l'année. Après, commencé ihedder, yenna-yas, de toute façon, même ur yi-d-tefkimt ara la parole, nekk ad fkeɣ la parole. Tout ça, c'est dans le scénario, hein. Donc, umbeɛd ad ikumaṣi ad d-ihedder. Sauf que Fatia, zeɛma d tameṭṭut-is, netta as-yini, oui, tameṭṭut-iw, nekkini ḥemmleɣ-tt, nesɛa dderya, tekkes-iyi arraw-iw, voilà, teqqar-iyi-d ur ten-id-ttakeɣ ara, tesker-iyi ddreɛ, akk, et cetera. Kan widak n as-qqaren, lxalat-nni, d acu i d-heddrent, qqarent-as, oui, sûrement txeddmeḍ-as lmal, sûrement. Parce que ẓerrent juste le côté négatif n urgaz. Ur ẓerrent ara le côté positif n urgaz. Mais nekkni annect-agi merra nxeddem-it dans le sens anida lxalat-nni ilaq ad d-rrent ddehn-nsent à la fin belli elles ont été, amek ad d-iniɣ, ccɣel am akken neḥca-yasent en quelque sorte. Donc, umbeɛd txeddem akka teqcict-nni Fatia, ad d-tekker akka deg le public. As-txeddem akka, as-tini, d acu-k tura keččini? D acu-k? Tettabaɛeḍ-iyi partout. Nniɣ-ak-d ur tettawiḍ ara yelli-k, ur tettawiḍ ara yelli-k. Ça veut dire, à chaque fois ruḥeɣ à l'association, i yi-tebɛeḍ ad teḥkuḍ lḥayat-nneɣ dinna, et cetera. Au fait, ccɣel am akkenni, dans la même journée de la femme, il y a une dispute entre un homme et une femme. D acu i xeddment la plupart lxalat? Wellah, wellah, a wladi, ar tella tmeṭṭut-nni i yeṭṭfen l'association-nni, d acu i s-tenna? Tenna-yas, leɛnaya-nwen, ruḥet anda ara tjirim le problème, le couple-nwen. C'est grave. C'est grave. Puisque ḥekkun le journée de la femme, la femme battue, et cetera. Alors qu'il y a une dispute, argaz yettnaɣ d tmeṭṭut, tameṭṭut-nni tenna-yas, ruḥet, ruḥet anda ara tennaɣem. Après, kkreɣ-d nekki, nniɣ-as ad neḥbes dagi. Nniɣ-as, écoute, madame, c'est un scénario, nniɣ-as, ce sont deux comédiens. Nniɣ-as, iwacu i wen-d-nxedem le scénario-agi? Parce que tout simplement, aṭas lɛibad i iheddren s uqemmuc les droits de la femme, mais il y a pas d'action derrière. As-n-teslam tefhem acuɣer. Nniɣ-as, acḥal lxalat i tesɛamt dans le gouvernement? Acḥal lxalat i tesɛamt d tipulisin? Acḥal lxalat i tesɛamt d des cadres? Tidak-nni merra normalement zemrent ad kent-ɛiwnent. D'ailleurs, tidak i yettxedmen deg le gouvernement, tidak ara iɛiwnen la femme battue, puisque c'est une femme elle-même. Mais ur kent-ttɛawanen ara. Nniɣ-as, kemmini yakan txelqeḍ, txedmeḍ-d une journée spéciale, la journée de la femme, twalaḍ argaz yettnaɛir tameṭṭut-is, tenniḍ-as ruḥ anda ara tefrem les problèmes-nwen. Ad kemm ara ten-tifrun, ad kemmini. Et donc, quand on parle, on doit faire attention à ce qu'on dit, les mots sont échappés, c'est pas dans le but de mettre tous les hommes dans le même somme. Tanemmirt-im a Tamila. Justement, nekk heddreɣ-d en général, ur d-heddreɣ ara en particulier. Heddreɣ-d parce que c'est le cas qui est avéré. C'est un cas anida lɛibad merra ɛelmen s wannect-agi-nni. D'ailleurs, ad wen-d-rnuɣ un autre cas anida yiwet d tameṭṭut n Leqbayel, tettwassen mliḥ mliḥ, zik-nni tettɣenni akk, et cetera. Texdem une journée de la femme deg Montreuil. Donc, ass-nni mi d-iruḥen, iruḥ-d le maire n Montreuil, ruḥen-d les adjoints n Montreuil, ruḥen-d des personnalités politiques ar dinna, parce que bɣan ad sensibilisin justement f les droits de la femme, c'est-à-dire les problèmes-nsent, ad d-awint lḥeqq-nsent. Sauf que wwin-d yiwet tmeṭṭut, ɛni argaz-is yesserɣ-itt. Yesserɣ-itt, imi tkumaṣi tḥekku-d, nella dinna, iqerḥ-aɣ lḥal, iɣaḍ-aɣ lḥal, ccɣel argaz-nni i tt-yesserɣ. Sauf qu'à la fin, tmeṭṭut-nni d acu i texdem? Tenna-yas, mesdames, mesdames, tenna-yas, main dans la main, on va écraser tous les hommes, on va les écraser. Yexdem lmir-nni d les adjoints, kkren-d ad ffɣen ad ruḥen. Nekkni s yergazen, nekker-d akk neffeɣ ad nruḥ. Après, responsable de l'association-nni yettazzal ar lmir, non, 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 c'est un malentendu, c'est un malentendu. Ce qui veut dire, au fait, kra n lxalat ur ẓrint ara. Nwant, c'est pas parce que nwant c'est des victimes que sɛant le droit ad hedrent ayen bɣant. Non, chaque mot doit être mesuré. Tfehmeḍ-iyi? Chaque mot. Uqbel ad truḥem ad d-tinimt lḥaǧa. Parce que, ḥiwet-id-iniɣ. Nniɣ-akent-id, poser-akent-id la question tikkelt iɛeddan. Nniɣ-awen-d, aniwi i izemren ad idifendi les droits de la femme? D tameṭṭut neɣ d argaz? Tennam-d akk d tameṭṭut parce que d nettat i yettḥussun. Nniɣ-awen-d non, mačči d tameṭṭut. Nniɣ-awen-d d argaz ara idifendin les droits n tmeṭṭut. Merci Ani Media. Acuɣer? Parce que d argaz i yekkaten. Tameṭṭut, elle subit. Tameṭṭut tettwawat, une femme battue. Tameṭṭut i yettwawten. Donc tameṭṭut, ma txeddem-d ass-agi un live, neɣ truḥ tehder dans une conférence, d acu ara d-tini? Ad d-tini, argaz-iw iwet-iyi, argaz-iw iwet-iyi. Sauf que, mecki d argaz-nni ad d-ihder, ad d-yini, a wladi, c'est vrai, wteɣ tameṭṭut-iw, ur ẓriɣ ara d acu yuɣen deg lweqt-nni, ass-agi-nni ndemmeɣ. Ass-agi ndemmeɣ, ass-agi-nni ad beddeɣ rrif n tmeṭṭut, u ad syiɣ, amek i s-qqaren, ad qenɛeɣ kra n yergazen i yellan violents ar lxalat-nsen, u ad ḥebsen cwiya la violence-nni. Tfehmem-iyi-d? Donc, a lxalat, ur tezmiremt ara ad d-tawimt le droit-nkent ma d agla tekksemt irgazen deg rrif. C'est pas parce que argaz yewwet tameṭṭut, irgazen akk diri-ten. Nekkni daɣen, ma d agla tameṭṭut tenɛel-iyi-d neɣ tewwet-iyi-d, ça veut dire lxalat akk diri-tent. Il ne faut pas généraliser. D annect-agi-nni i kent-isruḥuyen les droits-nkent. C'est pas parce que yiwet ad tkumaṣi ad thedder s leɛyaḍ, nekkini je vais faire ça, nekki je vais faire ça. Non, ddreɛ ur d-yettawi ara. D acu ara d-yawin? I d-yettawin d rrezana, i d-yettawin d la bonté, la sérénité. Nekkni, imi ara neṭṭalay tameṭṭut, nekki personnellement, tameṭṭut, ẓriɣ-tt d leḥnana, d tayemmat, d nettat i d-yettaken ddunit. Tfehmem-iyi-d, lukan mačči d tameṭṭut, ur d-nettlal ara. Lukan mačči d yemma, nekk ur d-ttlaleɣ ara. Amek ass-agi nekk ad ruḥeɣ ad wteɣ ɣef tmeṭṭut? Ur d-kkateɣ ara ɣef tmeṭṭut. Parce que yemma d tameṭṭut. Tfehmem-iyi-d? Parce que d acu i d-yenna? Nek, malheureusement, le sujet des droits de la femme, c'est vraiment vaste. On n'y arrivera jamais dans notre société. Il y a toujours un décalage entre l'homme et la femme. Donc, il y a des bonnes, il y a des femmes, il y a des chiens, il y a des chiennes. On ne peut pas, en aucun moment, généraliser, on parle les femmes par les hommes, et cetera. Effectivement, akken i d-tennam Yuba akked Nadia Rak. Au fait, amek ara wen-d-iniɣ, si tameṭṭut ad d-tawi lḥeqq-is, acuɣer ur t-id-tettawi ara? Zik-nni tameṭṭut, d'ailleurs, yenna-yas yiwen deg le commentaire i t-id-ixdem i yiwet. Yenna-yas, zik-nni argaz mi ara ihedder, tameṭṭut ad tessusem. Yenna-yas tura, tameṭṭut mi ara thedder, argaz yessusum. Et il a deux sens. Zik-nni argaz mi ara yaɣ tameṭṭut, tameṭṭut ad teffeɣ deg uxxam imawlan-is, ad d-taweḍ axxam n urgaz-is, toujours ad deg uxxam ur tetteffeɣ ara. Argaz yetteffeɣ. Donc argaz mi ara d-ihedder ɣef ddunit, tameṭṭut-nni d ayen ur teɛlim ara. Donc tessusum, teṭṭalay. Tura tameṭṭut tetteffeɣ, txeddem, tetteddu, tettvoyaji. Donc, izmer lḥal argaz-is ur yeffeɣ ara, ur yedda ara, ur yevoyaji ara. Donc, imi ara d-thedder tmeṭṭut, argaz ad yessusem. Wagi qqaren-as rrezana. Ce qui veut dire, des fois d tameṭṭut i yesɛan lḥeqq, argaz ad s-yini d'accord, des fois d argaz i yesɛan lḥeqq, tameṭṭut ad s-tini d'accord. Mais tant que tella tɣennant-nni i yellan gar-asen, tant que ur zmiren ad mmezgen. Donc, ad kent-id-iniɣ a lxalat, ur tezmiremt ara ad d-tawimt les droits-nkent ma yella twerramt irgazen de côté. Awimt-d irgazen yid-kent. Wi yeṭṭfen les gouvernements du monde entier? Ad t-ṭṭfen d irgazen. À part l'Allemagne, d tameṭṭut. Mais deg l'Allemagne, il y a encore de la violence conjugale. Il y a encore des violences. Acuɣer? Parce que akken malgré d tameṭṭut i yeṭṭfen le gouvernement, mais d irgazen i s-d-idewren. Ça veut dire irgazen ma nnan-as c'est bon, ad nvoṭi la loi-agi, ad tt-voṭin. Ma nnan-as ur nettvoṭi ara, ur tt-voṭin ara. Donc, d acu i d-yenna wagi? Yenna-k, je vous assure, Tariq, le mal existe dans les deux sens. La sensibilisation est vraiment nécessaire pour juste essayer de rendre la vie belle. Oui, a Ǧamal. Tesɛiḍ lḥeqq à 100%, mais akka i wen-d-nniɣ, c'est l'union qui fait la force. Ma d agla argaz d tmeṭṭut dduklen, pourquoi pas? En tout cas, un exemple simple. En tout cas, un exemple. Acuɣer taqcict, par exemple, imi ara truḥ ad tɣer, ad tafeḍ toujours d yemma-s, par exemple, ara s-ittelḥaqen idrimen, baba-s ur s-ittelḥaq ara. Dans plusieurs cas. Parce que tout simplement, argaz d acu i s-iqqar? Argaz iqqar-as, azekka ad tejweǧ, izmer lḥal argaz-is ur txeddem ara même pas. Iwumi ara ṣerrfeɣ idrimen pour rien, ad truḥ tɣer, à la fin, azekka, mi yemma-s-nni, toujours ta yemma-s-nni, amek ara txeddem? Ad s-tini, a yelli ɣer kan, ma ur tufiḍ ara argaz azekka, ma ur tufiḍ ara argaz irebḥen, uma ad tesrebḥeḍ iman-im. Akka i xeddmen. Donc, tameṭṭut-nni, taqcict-nni, par exemple, ma tebɣa ad s-tini kra i baba-s ur tebɣi ara, ad s-tini i yemma-s, a yemma, ini-as i baba. D tameṭṭut-nni iruḥen ar wergaz-is, ad s-tini, ay argaz, tan yelli-k, lḥeq-as akka ciṭuḥ, xdem-as akka, xdem-as akka, xdem-as akka. Ṭalat, par exemple, leǧwaz. Leǧwaz, par exemple, qqaren leǧwaz, wid mi ara truḥ tmeṭṭut ad truḥ ad tejweǧ. Anwa i s-d-ittaɣen akk ddheb, anwa i s-d-ittaɣen akk tiqendyar, anwa i s-d-ittaɣen akk tiɣeggaḍin, d tameṭṭut. Tameṭṭut-nni, ansi s-d-kkan iṣurdiyen? D argaz-is i ten-id-ifkan. Au lieu meskint ad truḥ ad d-taɣ quelque chose i nettat, d acu ara texdem? Ad teṭṭal i yelli-s. Yelli ad truḥ, ilaq ad s-texdem bonne figure. Ça veut dire ad texdem udem yelhan ara tefk i yelli-s-nni akken imi ara taweḍ, ad taweḍ axxam-is, ad tafeḍ kulci bien. Ad wen-d-rnuɣ yiwet. Acuɣer zik-nni, deg lɛid, lɛid, deg lɛid neɣ deg leɛwacer neɣ kra, argaz neɣ imawlan ad ruḥen axxam n tmeṭṭut-nni ad s-awin quelque chose? Acuɣer? Mačči d anḥaf i nḥafen widak. C'est tout simplement, qqaren-as belli tameṭṭut-agi tesɛa imawlan. C'est pas parce que nefka-yawen-tt-id que ur tesɛi ara imawlan. Donc c'est pour ça, deg lɛid, lɛid, ad s-awin taɣruṭ, ad s-awin aksum, ad s-awin quelque chose, bac ad s-inin juste aql-aɣ tameṭṭut-agi tesɛa imawlan. Ce qui veut dire, derrière chaque femme, il y a un homme. Et derrière chaque homme, il y a une femme. Yenna-yi-d yiwen qqaren-as Juba, Yuba, Yuba i s-qqaren. Yenna-yi-d, a Ṭariq, yenna-d, le sujet ɣer d-hedder, d lɛali-t. Yenna-d, mi ad ak-d-iniɣ lḥaǧa. Yenna-d, wagi ɛelmen akk s yis Leqbayel, mi yumi ihedder-d. Ini-k d acu-t? Ini-k ad teẓreḍ argaz d argaz. Ini-k mi deg uxxam d tameṭṭut i yettkumaddayen. Et c'est vrai. Et c'est vrai. Ma d agla sɛiɣ tameṭṭut teḥrec xir-iw. Iwumi ara qqleɣ akka d aɣyul, nekk as-qqareɣ xaṭi, diri-t ṛṛay-iw, mi d ṛṛay-iw ara iɛeddin. Non. Ma yella tameṭṭut-iw teḥrec, ad s-iniɣ d kemm ara d-yinin lehdur. Donc, aṭas n yergazen i yellan d Leqbayel, d lxalat-nsen i yettkumandayen deg uxxam. Parce que lxalat-nni ẓrant lewqam deg uxxam. Argaz, par exemple, i yellan ḥnin, ad iruḥ ad yettɛawan medden. Tameṭṭut-is nettat ara t-id-isfiqen, ṛṛay-ik tura ɛiwen deg medden, ruḥ ccɣel-d d uxxam-ik. Ce qui veut dire, au fait, à tout moment, l'homme et la femme, ils ne peuvent pas vivre séparément. Tameṭṭut neɣ argaz, ara k-yinin, as-tiniḍ acuɣer tejweǧ, ara k-yini, ah, je préfère ad ɛiceɣ weḥd-i, weḥd-i, lḥayat-iw kamel. Non, c'est parce que ur yufi ara ayen i s-iwulmen. Ur yufi ara. C'est pour ça, argaz d tmeṭṭut, argaz ur yezmir ad iɛic weḥd-s, tameṭṭut ur tezmir ara ad tɛic weḥd-s. Pourquoi? Parce que neggra-d deg yiwen n lweqt anida yiwen ma iṣebber i wayeḍ. La prochaine fois, ad nexdem un live f yiwen le syndrome anida ur yesɛi ara la solution. Ur yesɛi ara. D acu-t? C'est l'impatience. Yella win i yesɛan la patience, yella win ur tt-yesɛin ara. Win ur yesɛin ara la patience, ur yezmir ara ad yesseḥlu iman-is i wakka d asawen. Donc, dans la vie d'un couple, ilaq toujours ad tili la patience. Smeḥt-iyi, ẓer acu i d-nnan akka dagi. Alors, acu i d-nnan dagi? Axir fell-awen merra d rrbeḥ. Voilà, Yuba. Je déteste les hommes qui méprisent les femmes, mais je déteste encore pire les femmes qui généralisent et parlent mal d'un homme et les défendent souvent. Oui, Yuba, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, même Yuba daɣen zgelin, Juba, yenna-yi-d daɣen yiwen wawal i yellan daɣen d lɛali-t, yerna yesɛa lḥeqq. Yenna-k, yiwen wergaz temmut tmeṭṭut-is, iɛawed zzwaǧ. Ṣuf imi iɛawed zzwaǧ, netta yesɛa dderya d imeqqranen, meqqrit. Ini-k asmi d-iɛawed tameṭṭut-nni, ini-k l'erreur i yexdem d tmeṭṭut tamenzut, iḥres-itt di kullec. Tis snat i d wi yezweǧ, ifka-yas la liberté, ini-as a xuya ṣerref, axxam d axxam-im, nekkini deg berra, ayen yeɛnan berra d nekk, ayen yeɛnan axxam d kemmini. Sauf que yelli-s-nni meqqret, ma tezwiǧ ara, deg uxxam i tettili. Amek i s-tsemma? Qqaren-as, baba-s qqaren-as Racid. Et donc, deg berra qqaren-as Dadda Racid, Dda Racid, yelli-s teqqar-as Nanna Racid. Acuɣer i s-qqaren Nanna Racid? Parce que yettaɣ-as awal i tmeṭṭut-is. Est-ce que argaz ara yettaɣen awal i tmeṭṭut-is, est-ce que D argaz? Ɛla ḥsab teqcict-agi-nni mačči d argaz ma yettaɣ. Donc, tameṭṭut daɣen-nni, akka i d-yenna dagi Yuba, yenna-k j'aime pas, par exemple, les femmes ur ttqadaren ara irgazen-nsent. Llant, tella tameṭṭut, par exemple, i yeɣran, mi ur tefhim ara, ad tafeḍ tettbehdil argaz-is zdat medden. Tella tmeṭṭut i yeɣran yerna tefhem, argaz-is même yenna-d n'importe quoi, ur d-teggar ara iman-is, parce que ur tebɣi ara ad tbehdel argaz-is. Nekkni, ass-agi, nettwali lɛibad deg berra, anida argaz d tmeṭṭut-is ad d-heddren, tameṭṭut ad s-teqqar: "Kečči susem, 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 anda teẓriḍ keččini, acu kan kra k-d-yerren." Nettwali-tt tagi. Nekk, ad wen-d-iniɣ la vérité, nekk, ça me choque. Ça me choque. Alors, les clés du monde meilleur et l'éducation de nos enfants. Et effectivement, a Jamal, ma d agla, le couple mezgen très très bien, dderya-nsen daɣen ad ilin très très bien. D'accord, d'accord, d'accord. Donc, voilà, azul, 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 ok, tout ça. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ deg wannect-agi merra? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli tameṭṭut ur tezmir ara ad d-tawi les droits-ines ma d agella argaz ur tt-iɛawen ara. Donc, a lxalat, imi ara tettruḥumt ad theddremt f les droits de la femme, qqaremt kra n yergazen, ur qqaremt ara irgazen merra, parce que c'est choquant. Tikkelt iɛeddan, tafma heddreɣ d yiwet, nniɣ-as nekkini, soi-disant, nniɣ-as nekkini, tameṭṭut-iw, ur ḥemmleɣ ara, qqareɣ-as ur tettmakiyiḍ ara. Tenna-yi-d, c'est une soumission. Nniɣ-as, non, c'est pas une soumission, c'est une concession. Il faut faire la différence gar la soumission d la concession. Tameṭṭut, par exemple, ad truḥeḍ ad d-thedreḍ f les droits-ines, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ a madame, ur yeɛǧib ara win d akka, ttummeɣ ara d-mmeɣ. Non, ilaq ad tfehmemt yiwet lḥaǧa, tebɣamt ad d-tawimt lḥeqq-nkent, awimt-tt-id. A gma ɛziz, ur tefhimeḍ ara, ini-yi-d ad k-id-sfehmeɣ. Ur yus-tiniḍ, de façon nekkini je fais ce que je veux. Neɣ ad k-tini yiwet, ad k-tini nekk argaz-iw, lḥayet-iw kamel iskerh-iyi lḥayet-iw, ebba tura d nekki tura ad d-vonjiɣ. Ɣef menhu ad tvunjiḍ? Ad tvunjiḍ ɣef argaz i s-ixedmen akken lmal, neɣ ad tvunjiḍ ɣef argaz-nni peut-être ara d-iffɣen akken d argaz lɛali, ad truḥ ad tvunjiḍ kullec fell-as. Il faut faire la part des choses. Il faut faire la part des choses. Ad wen-d-iniɣ, fkiɣ-awen-d une devinette tikkelt iɛeddan ur tt-id-tufim ara. Ass-agi ad wen-tt-id-fkeɣ. Quel est le, amek i s-qqaren, anwi d l'ennemi, anwi d aɛdaw n urgaz? D tameṭṭut. Ma anwi d aɛdaw n tmeṭṭut? Mačči d argaz, d tameṭṭut. La violence i yellan gar snat lxalat, qqaren-as zik, qqaren-as zik. Nnan-as ma yeggul fell-ak urgaz ad k-iwet, ruḥ ad tegneḍ f yiman-ik. Mi ma teggul fell-ak tmeṭṭut, ḥader ad k-d-yers yiḍes. Ẓerreɣ, par exemple, il y a certains lives, par exemple, de certains lives, ur d-heddreɣ ara i live n tura, heddreɣ-awen-d ussan iɛeddan avant le confinement et tout ça. Anida lxalat ttregliyent le différend, amenɣi-nsent deg Facebook. Ad d-terfed aportable, ad s-tini, oui, tin akken i s-iqqaren akken akkagini, ihi ma yella d tameṭṭut i tella, ad d-truḥ ad yi-t-id-tini ar wudem-iw. Irgazen, c'est rare anda ara tafeḍ argaz ad d-ihder deg Facebook, ad s-yini, win i yebɣan lḥaǧa ad d-iruḥ ar ɣur-i. Mais lxalat ttregliyent les problèmes-nsent en plein public. Donc, imi ara nẓer nekkni s yergazen, kunemti déjà yakan ur tedduklemt ara. Amek i tebɣamt ad d-tawimt lḥeqq-nkent? Amek i tebɣamt ad d-tawimt lḥeqq-nkent? Ilaq ad tkumaṣimt déjà dagi. Ilaq tameṭṭut d tmeṭṭut, ilaq ad ilint. Ad wen-d-ḥkuɣ une petite blague. La blague n Ḥsen Cakal, iḥka-yi-tt-id. Inna-k, yiwet tikkelt nella en famille, nek avec des amis, nek d leḥbab, nek ruḥen-d akk s lxalat-nsen, akked et cetera. Ini-k nekkini xedmeɣ, hedreɣ-asen-d, nek fkiɣ-asen-d yiwet. Nek nniɣ-asen nekkini, tameṭṭut-iw, imi ara d-nekker ṣṣbeḥ, par exemple, ad s-ttawiɣ un plateau, lqahwa, tigaṭuyin, ar wusu. Après, tameṭṭut-nni teṭṭal argaz-is, tenna-yas, twalaḍ irgazen amek i xeddmen? Twalaḍ irgazen yettawin lqahwa ar wusu i tmeṭṭut-nsen? Irgazen-nni ɣlin-d fell-as, nnan-as, i tura keččini tugadeḍ ad diɣ txedmeḍ lmacakil, et cetera. D acu i k-yewwin akka? Ini-as, neḥbes, ur yi-teǧǧim ara ad d-fakeɣ. Nnan-as, d acu? Ini-as, mais ṭṭalet anda lliɣ tura. Ini-as, nekk briɣ. Ini-as, mais kunwi mazal-iken ar iḍ-a da. Tfehmem d acu i d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, tḥudreḍ tameṭṭut, tebɣa ad tebru, ad tebru, ur tt-tḥudreḍ ara, ad tebru, ad tebru. Tfehmem-iyi? Ce qui veut dire, au fait, ad s-tesnameḍ ayen ilhan, neɣ ur s-tesnameḍ ara ayen ilhan. Ad d-nuɣal arma d nitni ur d-qqareɣ akken les trois personnages-nni. l'éducation-nneɣ n wasmi nella d imecṭaḥ. Ma yella ssekren-aɣ-d s l'éducation lɛali. Ce qui veut dire, ass-agi ad nimɣur, ad ɣ-ixdem yiwen lḥaǧa, ad nsi as-nerr plus n wayen i ɣ-ixdem. Mi nekni, nettɛic di tismin, nettɛic di lexdeɛ. Zgelli tella feu d'artifice, texdem-d un live sur la confiance. Init-iyi-d anwa i yesɛan la confiance deg wayeḍ tura. Il n'y a plus de confiance, même dans un foyer. Gar urgaz d tmeṭṭut-is, ulac confiance. Tfehmem-iyi-d? Donc, ad nuɣal toujours arma d les droits de la femme. Mačči d Tamila. Ça, je ne suis pas d'accord avec les gens qui font des règlements de compte dans les lives sur Internet. Mais twalaḍ, a Tamila, tɛelmeḍ kemmi yakan, tɛelmeḍ belli llant lxalat i yettreglin les comptes-nsent, wirat. Nekk, ça fait pas longtemps, truḥ-d yiwet tmeṭṭut ar ɣur-i, tenna-k a Ṭariq, tella yiwet tmeṭṭut teḥqer-iyi, teḥqer-iyi, teḥqer-iyi. Txeddem akkagi, teḥka-yi-d. Nniɣ-as, d'accord a madame, nniɣ-as, nekk ad sya ad kecmeɣ deg lxir. Ɣriɣ-as i tmeṭṭut-nni nniḍen, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, acu txeddmem akkagi, ur ilaq ara akk, et cetera. Tenna-k d acu i d-teḥka ɛni? Au fait, ayen i d-teḥka akkenni, kra yella, kra yerna. Donc, imi s-ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as, est-ce que d ṣṣeḥ tenniḍ-as akka, tenniḍ-as akka? Tenna-k d ṣṣeḥ. Nniɣ-as, acuɣer i d-tenniḍ ara? Tenna-k ttuɣ. Ce qui veut dire, truḥ teḥka-yi-d ayen i s-texdem tinna, ma ur d-teḥka ara nettat d acu i texdem. Donc, nekkni, imi ara nruḥ ad neccetki, nettcetkay toujours ixdem-aɣ wihin lḥaǧa-yagi-nni. Lxalat, c'est la même chose. Ad d-nini daɣen irgazen, c'est la même chose. On est bien d'accord. Sauf que, tayemmat, tameṭṭut, c'est la base d'un foyer. Tameṭṭut, normalement, ad tt-nettawi sufella iqerray-nneɣ. Lukan mačči d yemma, ur ttekkareɣ, ur ttɛiceɣ ara. Lukan mačči d, amek i s-qqaren, d le côté féminin, ama d taqjunt, ama d aqjun, ama d taɣaṭ, ur ttilin ara imecṭaḥ. Tfehmeḍ, d taɣaṭ n timecṭaḥ, ur tettili ara la vie. Et donc, le côté féminin est indispensable di la société-nneɣ. Et donc, ma d agella ass-agi-nni nḥuder lxalat-nneɣ, c'est la nouvelle génération. Mais d acu, argaz ay iḥadren tameṭṭut-is, ilaq tameṭṭut-is ad tẓer belli iḥuder-itt wergaz-is. Donc, ar d acu ara texdem? Ad s-terr lxir i wergaz-is. Mačči yeqqar Ɛebdennur, Ɛebdennur Tuɣrast. Yeqqar, ma yuɣal-ak umeddakel-ik d aɣyul, ur t-rekkeb ara. A tameṭṭut, ma yella argaz-im d lɛali-t, ur ilaq ara ad tɛeddiḍ fell-as. Ay argaz, ma yella tameṭṭut-ik d lɛali-tt, ur ilaq ara ad tɛebbiḍ fell-as. Et donc, le mal, yella des deux côtés. D acu, tameṭṭut thedder, argaz ur ihedder ara. Tameṭṭut ad truḥ ad s-tini, nekkini ttwawteɣ, argaz ur iqqar ara ttwawteɣ. Tfehmem-iyi-d? D acu tagi tura i wen-d-qqareɣ? A lxalat, ma tebɣam ad txedmemt les droits, ma tebɣam ad tḍelbemt les droits-nkent, il ne faut pas exclure les hommes. Irgazen, c'est la base. Qqaren wid n zik, ǧǧan-aɣ-d imezwura ayen ur zmiren ad d-rnun ineggura. Tfehmeḍ? Qqaren-as, ur d-ǧǧin ara imenza ara d-inin ineggura. Qqaren am zik, tameṭṭut, argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas. Imagine, ajgu alemmas, ça veut dire un pilier, c'est le pilier de la maison. Ça veut dire tameṭṭut, ma tebɣa ad tseggem axxam, ad tseggem axxam. Ma tebɣa ad t-détruire, ad t-détruire. Argaz, ma yebɣa ad iqeɛɛed axxam, tameṭṭut teggumma, rah ufak f yiman-ik, wellah ma tɛawdeḍ ad ikker. Yeqqar-as Meɛṭub, ini-as, cfiɣ ara amek i t-id-yeqqar akken exactement, ini-as, a gma, ma yif-ik gma-k leɛrus, ay aḥbib, bnu neɣ qqim. Qqaren-as, ma yuf-ak, ay aḥbib, ma yuf-ak meṭṭu, ay aḥbib, xdem neɣ qqim. Ce qui veut dire, tameṭṭut, c'est la base. Donc, a tameṭṭut, tebɣiḍ ad truḥ ad tḍelbeḍ les droits-inem, err-d argaz ar le côté-inem. Ur ttneɛɛilemt ara irgazen. Tella yiwet daɣen, lḥaǧa daɣen, a lxalat, ad kent-id-iniɣ, tagi daɣen, diri-yakent. Diri-yakent. Nekk aql-i xedmeɣ dans le monde associatif. Xedmeɣ mliḥ, mliḥ d aṭas. Llant lxalat anda i d-nnan ɛiwneɣ ad nlansi dans le mannequinat. Ɛawneɣ-tent. Asmi refdent iman-nsent, nekkrent lxir. Hedrent yir lehdur fell-i. Et donc, tameṭṭut, xdem lxir akken i k-iɛǧeb, yiwen wass ad tecḍeḍ deg lḥaǧa, ha-tt-a, kullec ad k-d-err ar din. Donc, irgazen daɣen llan, mais plus lxalat. Tella daɣen yiwet lḥaǧa, tameṭṭut dans un couple, Imi ara d-yeḍru lḥaǧa, ur t-id-teqqar ara direct. Ad tejmeɛ, ad s-txeddem les scénarios. Ad s-txeddem, ad s-txeddem, ad s-txeddem les scénarios. Mi d annect-agi i d-yewwin, ccɣel akken uɛeqqa. Aɛeqqa ad txebbceḍ kan din, ad txebbceḍ kan din. Non, aɛeqqa yella, hder fell-as, xdem-as akkagi, kullec ifuk. Ini-k le père, teḥka-d temɣart teḍlem teskelt, la, ma fehmeɣ mliḥ, teḥka-d teslit teḍlem temɣart. Voilà, ini-k ufat teḥka-d tmeṭṭut, teḥka-d teslit teḍlem temɣart, teḥka-d temɣart teḍlem teslit. Donc il faut écouter les deux versions. Donc akka i k-tenna Sabrina, il faut écouter les deux versions. Tabli-inek Meɛṭub ad d-yeɛfu Rebbi, ur tt-yeɛfu Rebbi, ɛni ma kunemti. Donc, ula d, donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Donc, lxalat, ma tebɣamt ad s-tṛebḥemt les droits-nkent, ad kent-iɛin Rebbi. Ma yella nezmer nekkni ad kent-nɛiwen, ad kent-nɛiwen, il n'y a aucun problème. Nekkini aql-in d argaz, lḥayat-iw kemmel, lḥayat-iw kemmel, xedmeɣ sur la défense des droits de la femme. Mačči kan les droits de la femme, c'est la défense des droits, enfin, c'est contre la violence, contre toute forme de violence. Ça veut dire, mačči xaṭer kunwi teẓram la violence physique, d tagi i d-ibanen. Mais la violence psychologique, tinna yiwen ma yezmer-as. Ma tebɣam, la prochaine fois, ad wen-d-fkeɣ d acu la différence entre la violence physique et la violence psychologique. La violence physique, ad d-iḥḍer lweqt anida tameṭṭut ad tettɛawed zzwaǧ. Mais la violence psychologique, c'est un transfert de violence. Ce qui veut dire, ass-agi-ni argaz ad s-ixdem la violence i tmeṭṭut, azekka argaz-nni ad iruḥ, heddreɣ la violence psychologique. Azekka argaz-nni ad iruḥ, tameṭṭut-nni, elle va prendre le relais. Ça veut dire, win iruḥ dayen. Nettat lḥayat-is kemmel, ad tebloki f urgaz-nni. Hata, akka, akka. Ad teṭṭal yas, ur teẓra gauche, ur teẓra droite, ur teẓra rien du tout. Ma yella thedder-d yas, ak-tini, ixdem-iyi akka. Ccehr après, ixdem-iyi akka. Aseggas après, ixdem-iyi akka. Ɛamayen après, ixdem-iyi akka. 10 snin après, ixdem-iyi akka. Argaz ixdem-as lmal iruḥ, mais nettat mazal yettareḍ-as zdaxel. Alors, tenna-k, moralement, et moralement, bien sûr, à Nassira. Tenna-k, moi, j'ai un problème au niveau de ma copine, j'arrive pas. Toujours. Je tiens à toi, j'ai pas envie de te perdre. Tafat, ddunit-iw, je tiens à toi. Peut-être, peut-être quelque chose avant fait mal, donc je tiens à toi, j'ai pas envie de te perdre. Oui, tagini, c'est en fait dans la violence psychologique, exactement. Axaṭer, au fait, la violence psychologique, c'est pour ça, parce que live-agi yezmer lḥal ad meqqer cwiya neɣ d acu. Donc, de préférence, ad xedmeɣ un autre live sur la violence physique et la violence psychologique. Donc, c'est un très, très bon sujet. Anida ad twalim belli hedreɣ-awen tikkelt iɛeddan f yiwet tmeṭṭut i yellan pervers narcissique. Mecki d argaz i yellan pervers narcissique, ça va. Mecki d tameṭṭut i yellan pervers narcissique, c'est encore pire, pire, pire. Iwqeɛ-itt chantage, la manipulation, akkit, et cetera. D acu ara wen-d-iniɣ, je pense, je ṭṭleɣ ma yella ur ttuɣ ara quelque chose, parce que comme c'est un sujet qui est vraiment très, très important, donc bɣiɣ ad k-iniɣ, en fait, xedmeɣ des points, ad ẓreɣ ma yella ur ttuɣ ara un point neɣ kra. Nek mi di, merci Tarik Ferkal, comme disait mon frère, et on est là, on vous aiderait pour avoir les droits de l'homme pour la femme. Très drôle, mon petit frère. Tanemmirt a Numidia. Donc, alors, nenna-d l'ennemi de la femme, et cetera. Donc, il va en dire, tous les hommes, certains, mari fait du mal, et cetera. Et qu'on s'exprime, femme atteinte, qu'on s'exprime par violence. Bah, ḥerceɣ ziɣen, ur ttuɣ ara aucun point. Aucun point ur tettuɣ ara. Donc, d'habitude, ur xeddmeɣ ara les points, mais wagini, comme c'est un point très, très important, donc xedmeɣ cwiya. Donc, d acu i bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ a wladi, ḥadret lxalat-nwen. Si lxalat ad ḥadrent irgazen-nsent, d win akken i kent-id-ifka Rebbi. Irgazen daɣen, d tin akken i wen-d-ifka Rebbi. Tameṭṭut ma tegzajiri, yagi jib-asen, terra-yas-d la copine. Terra-yas-d la copine. Ẓriɣ l'histoire tamenzut i fi teḥkuḍ a Yuba. Donc, nniɣ-awen-d, ilaq ad tilim lwaḥid, bien. Parce que ur ttilit ara, axaṭer argaz d tmeṭṭut ad ilin myeḥmalen. Zik-nni peut-être ahat mu d-immezger wergaz d tmeṭṭut-is, ad sen-iniɣ, jewǧen-as-tt-id kan akka kan. Mi tura axi argaz ax ad iddu d teqcict-nni, ax ad iddu d tmeṭṭut-nni, axi tura ttruḥun setten lqahwi lwaḥid, ttruḥun tteffɣen lwaḥid, ttruḥun teddun lwaḥid. Amek, comment se fait-il, zik-nni imawlan-nneɣ ur tt-issin, ur tt-issin, ttɛicen pendant des années, ma d lmut-nsen, tura ad iffeɣ yid-s, ad iddu yid-s, ad iḥewwes yid-s, ad iẓer akk amek i tettwaxdem, ad tt-yerr ccɣel tdellaɛ, ilaq ad iḍbeɛ, ad iɛreḍ akk, et cetera. Au bout d'un an, 2 ans, ad ruḥen ad msefraqen. Mi ara msefraqen, nekk wigi ɣur-i qqaren-as c'est de l'égoïsme. Tfehmeḍ-iyi-d, c'est de l'égoïsme. Parce que on est, acuɣer nhedder l'égoïsme anda tella yella dderya. Parce que ma yili dderya, lɛebd, argaz d tmeṭṭut msefhamen, ad msebren i dderya, amek? Tagi heddreɣ toujours f dderya. Dderya, dderya, dderya. Dderya, akken i tellam, dderya-nwen ad d-ffɣen akkenni. Ma d agella tameṭṭut diri-tt, yelli-s ad d-teffeɣ diri-tt. Ma d agella argaz diri-t, mmi-s ad d-iffeɣ diri-t. Heddreɣ-d wigi en général. Après, il y a des exceptions. Oui, leḥlu, la routine, mais mačči la routine-agi hedreɣ-awen-d kan tɛeddan fell-as. Yeɛni nniɣ-awen-d ad wen-d-xedmeɣ même amek i tzemrem ad txedmem des petites attentions i lxalat-nwen, et cetera, neɣ tameṭṭut i wergaz-is et tout ça, ur t-id-xdimeɣ ara parce qu'en fait, il y a des sujets qui sont très, très importants. Am wagi, le couple-agi, par exemple, ur sɛin ara dderya, ttɛicen lwaḥid, c'est très, très important. Il faut encourager irgazen-nni d lxalat-nni i yettɣiman lwaḥid, ṣebbren-t i yergazen-nsent, neɣ argaz-nni tmeṭṭut-is ur sɛin ara dderya. C'est très, très important. Sɛiɣ nekkini di taddart-iw, anida yiwen n couple, ça fait plus de 15 ans, yagi llan lwaḥid, ur sɛin ara dderya. Est-ce que c'est pour autant qu'ils sont malheureux? Oui, peut-être, parce que sɛin ara dderya, mais ils sont heureux parce que ttɛicen lwaḥid, parce que llan bien lwaḥid. Iḍ ameggaz a Ṭariq, tanemmirt-ik a Ɛacur. Donc, akka i wen-d-nniɣ, akkagi, on va faire le tour. Après, tella yiwet lḥaǧa i yellan daɣen très importante, ad twalim anta tameṭṭut ara d-iɛeddin sur scène ad d-tehder, ad d-tini les droits de la femme. Tameṭṭut i yettwawten neɣ tameṭṭut i yeččan tiɣrit. Ad tafeḍ tameṭṭut i iḥuder wergaz-is, jamais ad d-truḥ ad k-tini les droits de la femme, parce que tesɛa les droits-is yakan. Tfehmem d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Ça veut dire, tameṭṭut ma tefka-yas lehna i wergaz, argaz ad s-yefk lehna. Argaz ma yefka lehna i tmeṭṭut-is, tameṭṭut ad s-tefk lehna. Ce qui veut dire, tameṭṭut i iɛacen, ur yettɛicen ara bien d wergaz-is, ad tafeḍ toujours ad teqleb les droits-ines. Tameṭṭut i yettɛicen bien d wergaz-is, jamais ad teqleb les droits-ines, parce que tesɛa-ten. Voilà. S'il y a quelqu'un qui veut participer, accepte-le. Bien sûr, a leḥlu, win yebɣan ad d-ikcem, pourquoi pas. Donc, ad wen-d-iniɣ attan, tanemmirt pour ce sujet très intéressant. Tanemmirt a Numidia. D acu akk t-id-iniɣ kan, a lxalat, ur feqqɛemt ara fell-i, c'est un conseil ad akent-id-fkiɣ. J'ai beaucoup, beaucoup travaillé sur la défense des droits de la femme, la défense, voilà, je suis contre toute forme de violence, i yeqqaren akkenni. Donc, kunemti daɣen ilaq ad txedmemt quelque chose si lǧiha-nkent. Mačči d akerh i kent-kerheɣ. Qqareɣ-akent-id sɛiɣ yemma, sɛiɣ tameṭṭut, sɛiɣ weltma, sɛiɣ yelli, sɛiɣ xwalti, sɛiɣ et cetera. Donc, ma ffɣeɣ-d contre i tmeṭṭut ass-agi, ffɣeɣ-d contre i nekkini déjà yakan. Lukan mačči d yemma, ilaq ur d-ttlaleɣ ara. Ini-k, aimer sa femme en posant toujours pour qu'elle ait la place de ta sœur et que tu ne peux pas. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Ayen i d-yenna a Ǧamal, ad wen-d-ḥkuɣ une histoire vraie, c'est une histoire vraie. Anida ṣṣḥabat Weɣlis, remarquez ṣṣḥabat Weɣlis, mais c'est incroyable. Sɛan lḥenna deg lehdur-nsen, sɛan lemɛun, sɛan, mais j'adore, j'adore ṣṣḥab-agi at Weɣlis-agi-nni. Tanemmirt-nwen, daɣen, ça te dérange pas, peux-tu expliquer pour ma copine, tu ne dois pas toucher mon portable. Wagini, tagini, ay Amaziɣ, tagini, c'est très compliqué, au fait. Soit teṭṭef-ik yakan, soit tewweswes d'origine. C'est possible, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ tura yakan. Tfehmeḍ-iyi-d? Et donc, tagi wen-d-nniɣ, comme tu dis, c'est très important. Tagini, c'est l'histoire n yiwen yezweǧ. Baba-s, ccix taddart. Ccix taddart yettɛawan medden merra deg lefhama. Yiwet tikkelt yennuɣ wergaz-nni d yelli-s n wergaz-agi. Xemmen akka ɣran-as-d, nnan-as, voilà, ça va pas, ça va pas. Iwweḍ ar din, ini-as hedret. Hedren, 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 mi fukken, ixemmem akka iṭṭal-iten, ini-as, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ini-as, yelli, asmi tella deg uxxam-iw, d yelli, elle est sous ma responsabilité. Ini-as ass-agi-nni, attan deg uxxam-ik, elle est sous ta responsabilité. Iṭṭal baba-s deg uqcic-nni d yemma-s deg uqcic-nni, ini-as, tesɛam yessi-tkent? Yessi. Tebɣam ad d-uɣalent axxam? Nnant-as xaṭi. Ini-as, ur yi-d-ttarrat ara yelli. Ḍebbret aqerru-nwen yid-sen. Asmi tesɛam yelli-tkent, tettnaɣem yid-s deg uxxam, d acu i s-txeddem? Tessufuɣem-tt ar berra? Ur tt-tessufuɣem ara. Vous la punissez, neɣ d acu i s-txeddmem, neɣ xedmet-as ayen iɛeǧben, attan d yelli-twen i tt-tesɛam. Mi steɛṛfeɣ s wergaz-nni. D lḥaǧ, steɛṛfeɣ s-yes. D awal lɛali. Yiwen daɣen-nni iruḥ ad d-icetki ar imawlan n tmeṭṭut, imawlan n tmeṭṭut-is, nnan-as a wlidi, nnan-as ma ur k-teɛǧib ara, eǧǧ-itt truḥeḍ ad truḥeḍ. Iṭṭal-iten akken yesɛan, tenwam d taqerɛunt n lgazuz yedda-d yizi-s zdaxel, ad ruḥeɣ ad s-tt-rreɣ i ukummerṣu, neɣ? Ini-as ruḥeɣ-d ɣur-wen ad yi-d-tinim amek i nezmer ad ken-nɛiwen, iyyaɣ ad nehder yid-s, d acu i k-texdem, d acu i s-txedmeḍ, et cetera. I teqqarem, eǧǧ-itt-id, ur tt-id-ttaǧǧa ara. Ini-as iyya kker, iyya ad nruḥ. Ini-as nwiɣ-d imawlan-im i ifehmen, ziɛen ula d nutni ur fhimen ara. Ixemmem akka, iruḥ-d deg tmeṭṭut-is, iruḥ-d. Alors, ce que moi, j'arrive pas à l'expliquer, c'est comme je parle de la vie, dans le vide, merci. Ay Amaziɣ, ɣilas ad ak-d-iniɣ, puisque la prochaine fois, ad d-hedreɣ sur la violence psychologique et la violence physique. Le cas-agi-inek ad t-id-sedduɣ, parce que yettiki dans la violence psychologique. Parce que tameṭṭut ara yettqelliben aportable deg urgaz-is, keččini daɣen a ɣilas, mais, amek i teqqar ɣilas, ma yella ur tesɛiḍ ara kra teffreḍ, d acu ara txedmeḍ? Eǧǧ-as aportable. Nekk aportable-iw des fois, la ma ẓriɣ akk anda yella akk. Wala ma ẓriɣ akk anda yella. Ur yi-tuqiɛ ara. Est-ce que xedmeɣ-as le code i uportable-iw? Ur yesɛi ara le code. Kcem tekki, ad tkecmeḍ ar daxel, ad teẓreḍ. Donc, keččini, ma d agla tesɛiḍ tameddukelt quelque part, ttfasi les messages. Bon, c'est une blague, c'est une blague. Donc, tameṭṭut-agi-inek, ma d agla tettqellib-ak aportable-ik, ce qui veut dire, soit tesra quelque chose, soit elle est psychique. Mais tameṭṭut ur tettcakkat ara argaz-is tant qu'il n'y a pas quelque chose. Ṭṭal d acu i txedmeḍ. Ṭṭal peut-être ahi tenniḍ-d lḥaǧa ur ilaq ara ad tt-id-tiniḍ. Peut-être ahi txedmeḍ lḥaǧa ur ilaq ara ad tt-id-txedmeḍ. Peut-être ahi kra n wass iṣuni-d uportable, trefdeḍ-t-id, trewleḍ, neɣ quelque chose comme ça. Donc, tameṭṭut, ḥader ad s-tiniḍ, même tceqqel, même tger, nettat ad tgen yiwet tiṭ akka, ṭṭalay-ak-agi, txeddem akka ṭṭalay-ak-agi. Tameṭṭut tuɛer, ẓer k-d-iniɣ, tameṭṭut, zemreɣ ad k-d-iniɣ, lukan l'FBI. Ilaq ad txedmeḍ akk CIA neɣ FBI. Tfehmeḍ-iyi-d a ɣilas? Donc, ma d agla tameṭṭut-ik tettqellib-ak aportable-ik, efk-as-t. Efk-as-t, ini-as, ha-t-ah le mot de passe-iw. Awi-d un autre portable. Sɛu sin portable. Non, je rigole. Ttqeṣṣireɣ kan. Leḥkayat kan, leḥkayat aqṣan ttqeṣṣireɣ. Une maison sans respect, c'est pas une maison a Tariq. Merci beaucoup. Effectivement. Effectivement. À part, a ɣilas, nekk ad k-d-iniɣ lḥaǧa, nekkini, bac ad d-terreḍ la confiance deg uxxam-ik, ini-as les portables ad rsen f ṭṭabla, ni le code, ni rien du tout. Kečč ṭṭalay, nettat tettṭallay. Tfehmeḍ-iyi-d? Mais tzemreḍ teskiviḍ, queue de poisson, voilà. Ula d, ẓriɣ juste ma yella win i d-ifkan la question neɣ kra, très bon conseil, Numidya, tanemmirt a Numidya. A Tamila, merci beaucoup, a Tamila. Tariq, merci de donner ton temps pour le bien des autres. A Jamal, non, avec plaisir. Ur d-iniɣ, wallah, la vérité. Ḥemmleɣ ad ẓreɣ les couples qui sont heureux. Ḥemmleɣ parce que nekk d acu i yi-yettɣiḍen le plus, i yi-yettɣiḍen d dderya. Nniɣ-awen-d nekkini, yelli, ça fait plus de, voilà, plus de 17 ans ur tt-ttwaliɣ ara, parce que yemma-s, tout simplement, elle a été très, très violente. C'est pour ça, vraiment, nehder ɣef la violence psychologique et la violence physique, parce que nekcem s zdaxel. Nekkini, ur ttruḥeɣ ara ad d-awiɣ yelli, ur ttruḥeɣ ad ẓreɣ yelli, parce que ugadeɣ i s-iḍerrun psychologiquement. Donc, ad ssufriɣ, ad ssufriɣ yelli, mais au moins tekker-d, voilà. Mais kra n wass, ad wen-d-hedreɣ, c'est très, très compliqué. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, kenwi i yi-d-iḥessen. Donc, semḥemt-iyi ma yella kra, neɣ semḥet-iyi ma yella kra i d-zegdeɣ deg wawal, ma yella kra i d-nniɣ deg wayen n diri. Donc, tameṭṭut i yebɣan ad tdemandi les droits-ines, il ne faut pas exclure les hommes. Qqaremt toujours, ḥessemt-iyi-d yiwet lḥaǧa, toujours dans le côté positif. Positif, positif. Ur ṭṭalayemt ara négatif. Négatif, c'est le passé. Argaz-im yewwet-ikem iḍelli. Ass-agi-nni tebɣiḍ ad d-tawiḍ lḥeqq-im, iḍelli d iḍelli. C'est vrai, awi-t-id, c'est un exemple, mais qqar kra n yergazen kan, mačči aṭas. J'ai dit, pour ne pas avoir un doute, il faut avoir un seul compte. Ah ouais, bla ma nenna-t. Alors, il est là, il est en train de suivre ton live. Yessefk tesla-yi-d imi d-nniɣ akken portable wis sin. A madame, d aqeṣṣer i nettqeṣṣir. Tfehmeḍ? Après, zemreɣ ad wen-d-iniɣ amek ara txedmeḍ bac ad tfiqeḍ, bac ad tfiqeḍ akk tidak-agi merra. Donc, ay Amaziɣ, acu ara k-d-iniɣ, tameṭṭut-ik ma d lɛali-tt, ḥader-itt. Tfehmeḍ-iyi-d? Parce que d nettat i d yemma-k, nettat i d weltma-k, d nettat i d kullec. Ad k-d-iniɣ lḥaǧa ay Amaziɣ, ad k-d-fkeɣ yiwet lɛeqliya. Ḥess-iyi-d bien. Tameṭṭut, ma d agla tella enceinte, testrisi, arraw-is ad d-ffɣen strisin. Tameṭṭut, ma d agla tella enceinte, tella zen, arraw-is ad tafeḍ zen. Tagini, j'ai fait mes recherches, nekk yakan. Les TDAH, trouble d'attention et trouble déficit d'attention avec ou sans hyperactivité. Tekka-d deg le stress lxalat. Acuɣer i wen-d-nniɣ belli tameṭṭut c'est la base? Parce que d tameṭṭut i yettawin dderya deg uɛebbuḍ-is. Ce qui veut dire, ma tameṭṭut-nni tebɣa aqcic-nni, ad t-id-tarew. Ma ur tebɣi ara, tezmer ad teswet akacit, tezmer ad teɣli, tezmer ad texdem l'avortement. Ça veut dire, wellah ma twalaḍ. Tfehmeḍ-iyi-d a Maziɣ? Donc, ay Amaziɣ, tameṭṭut-ik, il faut ad thedrem carte sur table. Mais llant lxalat i yellan paranoïaques. Ça veut dire, akken tebɣuḍ tiniḍ-as. Ma tjustifiyeḍ, akkenni tjustifiyeḍ, c'est que txedmeḍ-tt. Ma d akken ur tjustifiyeḍ ara, akkenni, ih, donc txedmeḍ-tt. Donc, ma yella teɣriḍ deg tmeṭṭut am tagini, madame, semḥ-iyi, yeɛni, mais ilaq ad txemmem juste amek ur d-ittawi ara, yiwen ur d-ittawi lmaḍerra i wayeḍ. Akka a Ɣilas. Le prochain live ara wen-d-xedmeɣ, ncallah. Ma tebɣam, même azekka, azekka zemreɣ ad wen-t-id-xedmeɣ. Le live, peut-être azekka, ahi f leǧwahi 1:30 n ssaɛa ɣir 20, ad wen-d-xedmeɣ à peu près le live, justement, spécial la violence psychologique et la violence physique. Psychologique et physique. Ad twalim la différence. Ɣilas ad ṭṭfeɣ l'exemple-agi-inek keččini, d tmeṭṭut-ik, anida tesɛam problème-agi au portable, et ben, wagi ara ṭṭfeɣ, c'est un exemple. Alors, très off, harcèlement au boulot, telha tagi neɣ ala? Et très off, justement, même Mexluf Rebḥi, yenna-yi-d ilaq ad thedreḍ, justement, f l'harcèlement, la violence au travail et surtout l'harcèlement sexuel f lxalat deg lxedma. Ama urgaz ar tmeṭṭut, ama d tameṭṭut ar urgaz. C'est un très, très bon sujet. Après, ncallah, ad t-id-nehder. Il y a une personne à côté de moi qui te passe le bonjour. D xalti. Ini-as bonjour i kenni. Ini-as azul fell-am a nanna. Donc, alors, d acu i d-nnan dagi daɣen merra? Voilà, ini-ak exactement, exactement, j'ai aimé ce, Exactement, j'ai aimé ce passage, c'est tout à fait vrai. Merci pour ta confirmation concernant la femme enceinte. Wagi, ana d-ya. Wagi, d nekk i m-t-id-yennan. D nekk i m-t-id-yennan, terna je suis sûr à 100%. Tɛelmeḍ les grands chercheurs. Les grands chercheurs, ar tura ur s-faqen ara i tagini. Parce que le TDAH, tout le monde dit, c'est n'importe quel psychologue i m-iɛeǧben, ini-as ansi d-ikka le TDAH-agini, ad m-d-inin, c'est héréditaire, c'est, amek i s-qqaren tura, c'est les hormones, am d-fken akk les solutions, mais jamais am d-fken tagini. Wali kemm, aql-ikem d tameṭṭut, neɣ wali tameddakelt-im, neɣ je ne sais pas qui, ini-as ma d agla yeǧǧa-tt wergaz-is tranquille pendant tout l'accouchement, wallah, ay aqcic-nni, neɣ taqcict-nni ad d-ilal nekkni, arma tufiḍ-ten ccɣel n lmalayek, d nekk i m-tt-id-yennan. Fais-moi confiance. Ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ n'importe quoi. Ur zmireɣ ara ad ken-pusiɣ ad truḥem ar lḥaǧa ara txedmem, anda ara tendemem azekka, ad s-tinim, d Ṭariq-nni i yi-pusin xedmeɣ annect-agini. Tagini, d nekk i wen-t-id-yennan, yerna c'est vrai. J'ai fait des tests. Ɣriɣ i lɣaci, demandiɣ i lɛibad i ssneɣ, ruḥeɣ ɣer l'hôpital La Salpêtrière, ruḥeɣ ɣer l'hôpital La Clinique Montsouris, ruḥeɣ demandiɣ merra i yergazen d lxalat-nsen, amek, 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 amek. Au bout de quelque temps, ɣran-iyi-d, nnan-iyi-d ha-tt-a, ha-tt-a, ha-tt-a. Ça veut dire, j'ai fait des recherches, ufiɣ-d. Bon, y a pas de question. C'est bon. Donc, ad wen-d-iniɣ merci beaucoup a Ɣilas. Tanemmirt daɣen keččini. Voilà, donc, merci beaucoup, voilà. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Ma yella tebɣam d'autres live, ma yella tebɣam d'autres problèmes i tesɛam, par exemple, les familles-nwen, init-iyi-d. Nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, lɛebd mi ara yi-d-iɣer, ad yi-d-iḥku lḥayat-is, nekkini ttmodifiyeɣ la scène complètement, ttmodifiyeɣ le scénario, jamais ula ad ifiq belli d lɛebd-nni i d-yenna kra. Jamais akken teṭṭalayem, jamais ttadreɣ-d ismawen n lɛibad i yi-d-iḥkan, sauf wid i heddreɣ, fkan-iyi-d des bons conseils, fkan-iyi-d des sujets, fkan-iyi-d des idées, et cetera. Wagi ttadreɣ-ten-id parce que ur bɣiɣ ara ad awiɣ le mérite-nni nekki. Am Yuba, neɣ Mexluf, neɣ wiyaḍ nniḍen, neɣ Ḥsen, par exemple, fkan-iyi-d des idées, nniɣ-awen-d nutni i t-id-ifkan, mačči d nekkini. D nutni i yawin le mérite, mačči d nekki ara t-yawin. Nekki, chacun i yuḥwaǧen lḥaǧa ad tt-yawi, chacun i yeméritin lḥaǧa ad tt-yawi. Donc, a lxalat, aql-aɣ yid-kent i nella, ma tebɣamt ad ɣ-tefkemt lehna, ad kent-id-nefk les droits-nkent. Ilaq s tqeṣreɣ tagi. Bon, ad wen-d-iniɣ, quand tu viens au bled, on fera un barbecue parmi nous. Avec un énorme plaisir, a Ǧamal. Wallah, avec un énorme, énorme plaisir. Xaqeɣ fell-awen mliḥ, mliḥ. Wallah, ma ruḥeɣ-d avec un énorme plaisir. Ad wen-d-iniɣ ihi ttḥadaret iman-nwen, akken tellam, akken ma tellam. À la prochaine fois, ncallah. Ma tebɣam azekka, leǧwahi 1:30, mačči 1:30, 1:30, à peu près ssaɛa 2 ɣir 20, neɣ ɣir 4 à peu près, ad wen-d-xedmeɣ justement un live sur la violence conjugale, la violence physique et la violence psychologique. Akka, ad wen-d-iniɣ yebqa ɛla xir, à la prochaine, ncallah. Saḥitu.